Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 19 te 21 awˬ hk'aw lo, Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hawˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ loˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ puiˉ, pfuhˇ maˇ caˇ puiˉ leh chaw hk'awˇ hawˇ yuˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw g'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo, teˇ hpaˍ hpaˍ suhˍ ha pa, teˇ hpaˍ hpaˍ hiˉ ha pa, maˇ awˬ ve k'awˇ ha pa hk'a biˇ chehˇ taˉ leh, paw la taˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ chi maw maw g'a chehˇ ve le. Awˬ baˬ lo chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ hk'a dehꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, loˍ ve awˬ hk'eun awˬ g'aˇ hk'a biˇ hk'a dehꞈ gu g'a ve, gu g'a leh hpehꞈ-oˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'oˆ htehˇ ngaˬ hui paw la leh chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ paw la leh chaw hpehꞈ la ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ 60 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ, 80 hk'awꞈ chehˇ taˉ peuˬ k'o, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ tawˆ-e leh, ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ-a ve, ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ ngaˬ hui paw la k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ aˉ k'o oˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve k'o, oˇ teˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, oˇ teˇ hpawˇ lo hpehꞈ la tuˬ ve a shaꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ chi-a, chi teˇ hkui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a gu leh hk'a biˇ hk'a lawꞈ hpehꞈ peuˬ htaˇ hehꞈ k'ai ve maˇ heˆ k'o, oˇ paˉ teˇ caꞈ naꞈ gaˬ k'o, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ gu hehnˇ taˍ ve awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, oˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi ve kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon gu hehnˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o ngaˬ hui lehˬ awˬ e ve g'oˇ peˬ hk'aw tiˉ awˬ chi hk'awꞈ ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a ve hk'e le. Miˬguiˬ hk'oˆ tiˉ awˬ ha hk'awꞈ ngaˬ hui chehˇ maˇ hpehꞈ ve. Miˬguiˬ aꞈ k'awꞈ pawˍ-e k'o g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ ve co co taiˍ taiˍ k'oˆ ve chaw, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a maˇ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi pa taw chi hk'e ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui ngaˬ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ htawˆ hkanˍ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 1, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve aˉ po k'o chi luˬ k'ai ve k'o, laꞈ sheh maˇ te ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ cawˬ ve G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ teˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chi aˉ po k'o ce, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ 50, 60, 70, 80, 90 ve chi aˉ po k'o hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve aꞈ ponˬ htaˇ hehꞈ, yehˬ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui gaˬ-e tuˬ ve htaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'aw chehˇ ve le k'oˆ ve chi na nyi tuˬ cawˬ la ve. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ ve chi hk'awꞈ law le, yehˬ hk'aw laˇ, aˉ po k'o hk'aw laˇ? Ngaˬ hui chehˇ ve lehˬ, aˉ po k'o hk'aw chehˇ ve law. Aˉ po k'o k'oˆ ve Laˇ huˍ hkawˇ chi ve ngaˬ hui kaˇ laˇ ceh kaꞈ laꞈ haˉ shiˍ ve. Chi ve lehˬ, heh hk'aw lo cawˬ ve aˉ po k'o, maˇ heˆ k'o te mi awˬ hk'aw lo cawˬ ve aˉ po k'o hpehꞈ ve. Aˉ po k'o k'oˆ ve chaw, heh awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon jehˇ tuˬ ve, teˇ hkui jehˇ tuˬ ve aˉ po k'o ehˉ, te mi awˬ hk'aw lo te mi mehˇ leh caˬ ti peuˬ leh caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ hkui teˇ yanˇ jehˇ kuiˬ ve aˉ po k'o ehˉ, teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ pon ceh hpehꞈ ve. Oˇ k'o miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve chi aˉ po k'o k'oˆ ve yoˬ law k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ pon ceh yoˬ. Yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ sheˍ. Oˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ laꞈ sheh maˇ te taˍ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve yehˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, aˉ po k'o hk'aw lehˬ teˇ hkui tiˉ chehˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw lehˬ co co taiˍ taiˍ chehˇ ve htaꞈ k'aw shawˍ a nyi k'o, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ chi ngeh jaˇ ve law. Chi pa taw ngeh jaˇ ve hk'e le, chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ te cawˇ ve kanˉ k'oˆ ve kaꞈ, yehˬ hk'aw ve kanˉ maˇ heˆ. Yehˬ hk'aw lo caˇ tuˬ ve caˬ shiˍ, aˉ hpehˇ hpeu meuˉ sha ma, yehˬ hk'aw lo teh leh caˇ tuˬ ve, yehˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon htaꞈ aˉ poꞈ k'o hk'aw lo chehˇ leh g'a ca te ve k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve yehˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve awˬ bon chi awˬ, aˉ poꞈ k'o k'oˆ ve chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw hk'aˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh le. Aˉ poꞈ k'o ve kanˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ. Yehˬ ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ k'oˆ ve chi, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn hpehꞈ la ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ cawˬ le, aˉ poꞈ k'o awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ nawˇ maˇ hteh te keu leh peuˬ aˉ ve yehˬ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ te keu ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca maˇ te maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ shaw hpoˆ taˍ ve k'o, aˉ poꞈ k'o awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui te caˇ te dawˬ taˉ leh peuˬ k'ai ve k'o, yehˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ, awˬ k'awˇ le hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve chi, teˇ nyi awˬ pon ceh, to nuˇ to shaˆ hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ceh te hpanˍ taˍ ve maˇ heˆ ceˇ. Co co taiˍ taiˍ maˇ suh puiˉ ve awˬ hk'aw lo a co co taiˍ taiˍ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ lonˉ te taˍ ve Aˍbraˍhanˍ Lincoln yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pon ceh k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ la tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ yawˇ g'a tuˬ ve, ngaˬ g'a tuˬ ve, ngaˬ g'a tuˬ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve, shu haꞈ maˇ haꞈ k'aˉ puiˉ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ ca leh shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ chi to nuˇ to shaˆ hk'e hpehꞈ tuˬ ve, awˬ g'aˇ uiˍ paˍ k'o awˬ g'aˇ i ve htaꞈ g'a caˇ tuˬ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ kaꞈ to nuˇ to shaˆ hk'e le maˇ daꞈ le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ, nawˬ hpawˇ ngaˬ miˇ k'oˆ kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, to nuˇ to shaˆ hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ ve, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ to nuˇ to shaˆ awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo ce tuˬ ve k'o k'o, ngaˬ hui oˇ hk'e te maˇ g'a ce tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh mvuhˬ tawˆ leh mvuhˬ kuiˇ ve hk'e le, chaw kaˬ lo ceh paw leh chaw kaˬ lo ceh kuiˇ taˉ leh peu-eˬ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ chaw kaˬ lo chaw hpehꞈ taˍ ve htawˇ kaꞈ, chi ve lehˬ gu hehnˇ ve awˬ yanˇ, hk'aˬ ve awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon gu hehnˇ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hkui ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 19, 21 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e te gu ceh gu cawˇ hehnˇ cawˇ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve hpu ca puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ve mawˇ jeˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ taˍ. Oˇ kaˬ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ maˇ taˆ puiˉ hpu maˇ ca puiˉ chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a k'o, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ te chehˇ ve, zuhꞈ nawˇ la ve htaꞈ te leh zuhꞈ muiˉ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. G'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'a caˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, teˇ nyi ve nyiˇ poˍ shehˆ poˍ g'a caˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui dawˇ nyi leh ngaˬ hui caˇ ve, yehˇ tuˬ ve k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui yehˇ g'a lawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ leuˉ g'aꞈ hk'a biˇ cawˬ g'a tuˬ ngaˬ hui dawˇ nyi ve, chehˇ kuiˬ k'oˆ htaˇ, zuhꞈ g'a lawˬ-e ngaˬ hui dawˇ nyi ve maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ ve yeˬ jaˇ ve yehˬ lonˉ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ teꞈ sha tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ciˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui ciˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kanˇ htaꞈ taˍ leh, k'ai sha laˬ sha tuˬ, k'oˆ sha yaw sha tuˬ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ sha tuˬ tiˉ ngaˬ hui ca chehˇ ve, ca ve hk'e le kaꞈ ngaˬ hui g'a ve, g'a ve hk'e le kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ sha chehˇ ve, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chi hk'e le g'a chehˇ ve chi awˬ daꞈ jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ yoˬ laˇ. Chi ve aꞈ ceh peuˬ k'ai leh k'ai ve k'o lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui ca leh g'a ve daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh ca leh miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh peuˬ taˉ leh, chi ve awˬ pon ceh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, chi ve htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn oˇ ve htaꞈ k'oˆ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaw taˍ ve, tawˇ hkawˇ chi ve chi teˇ co-e ngaˬ hui na maˇ g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ paˍ le teˇ naˆ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ na g'a ve yoˬ. Pfuhˇ caˇ puiˉ ve, yawˇ taˆ puiˉ ve, chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ le. Mvuhˇ naw ma lo shaw hpoˆ ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, a shu teˇ co-e htaˇ ve chaw shiˍ ve yoˬ. Cawˬ lo pfuhˇ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ hpaˍ pfuhˇ caˇ la ve, miˬ chaˇ yehˬ te k'o pfuhˇ taˆ leh pfuhˇ caˇ la ve, ngaˬ hui awˬ chi hk'e chi teˇ co-e chi hk'e ceh dawˇ mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shu teˇ co-e k'o pfuhˇ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw, luˬ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ ve htehꞈ k'oˆ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, veuꞈ k'aˇ leh hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pfuhˇ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ k'oˆ ve lehˬ, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ veuꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma nyi sha-e tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nyi haˍ jaˇ-e tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw mawˇ lonˉ awˬ hoꞈ tawˆ-e tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ ehˉ awˬ hoꞈ hk'e le yoˬ tehꞈ nyi mawˬ-e tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hpehꞈ piˇ lawˬ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le. Yawˇ veuꞈ-a ve veuꞈ k'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ kaꞈ nyi sha ve yoˬ. Oˇ hk'e ve veuꞈ-a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ le. A lo, yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ le. Chi pa taw veuꞈ k'aˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi ma sha piˇ leh, nyi hk'aˇ suh piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ taˇ caˇ. Nawˬ hui nyi hk'aˇ suh leh nyi ma sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo taˇ caˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ ve awˬ taꞈ pehˇ Geˍhaˍziˆ, Suˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ bon choˆ Neˍmaˬ hkiˬ tuꞈ kuiˉ ve na-e hk'awꞈ nawˉ, laꞈ shawˍ ca piˇ la ve Eˇliˇshehˇ maˇ haꞈ yuˬ. Bon choˆ lonˉ k'awꞈ k'oꞈ-e, Neˍmaˬ k'awꞈ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Geˍhaˍziˆ chi k'ai leh nawˬ k'ai hk'awꞈ nawˉ Eˇfraˍinˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ la leh yawˇ htaꞈ piˇ gaˇ ve ceˇ, hk'e le hpu sheh hiˉ ve leh aˉ poꞈ lonˉ heuˆ gaˇ ve ceˇ, nyi hk'oˆ htoꞈ ma pa taw leh hpu sheh hiˉ leh aˉ poꞈ lonˉ hk'oˆ lawˬ ve le. Aˉ poꞈ lonˉ k'oˆ ve chi a shuˍ teˇ co-e htaˇ kaꞈ, yawˇ hui haꞈ jaˇ leh, yawˇ hui haꞈ shaˉ ve, yawˇ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o hk'aw leh Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ ve maꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Aˍhkanˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve shu mawˇ teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ yuˬ k'oˆ taˉ htawˇ, hpu teˇ ceuˬ hpaˇ shi teˇ hpaˍ leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ lonˉ htaꞈ yuˬ leh duˇ tuˬ-a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw choˬ kaˬ lo pfuhˇ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ yuˬ ce laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ sheˉ lai piˇ lawˬ leh faˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ caˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, yawˇ taˆ puiˉ ve, yawˇ taˆ puiˉ ve k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ sho aꞈ yawˇ caˇ-e leh yawˇ taˆ-e ve htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi mawˬ htawˇ, choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve lehˬ chi ve maˇ heˆ. Yawˇ taˆ puiˉ ve k'oˆ ve chi ve chi cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi chi le, teˇ ceuˬ ceuˬ laˬ leh yuˬ caˇ k'ai leh ngaˬ hui choˬ kaˬ lo teh kaꞈ maˇ cawˬ-e leh peuˬ-e puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve ceˇ. Htoꞈ ma ve k'oˆ le, oˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn peu teˇ mawˬ le, veuꞈ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh hpu teˇ hpaˍ naˉ, nyiˇ maˬ teˇ mawˬ hk'a leh yawˇ taˆ puiˉ ve k'oˆ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ shiˍ awˬ nu hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ paw sha ve chaw yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve. Awˬ shiˍ awˬ nu g'a maˇ jaˇ laˇ k'o chi htaꞈ sha hteˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 13 te leh 27 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha ve chaw luˬ paˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ daꞈ jaˇ, te mi uiˍ jaˇ. Chi pa taw yawˇ dawˇ nyi hk'aˬ hk'e te tuˬ heˆ. Chi pa taw yawˇ caˬ ciˇ yehˬ lonˉ hpaˆ baˬ leh, maˇ nawˇ maˇ hteh ve caˬ ciˇ yehˬ lonˉ te-a. Awˬ shiˍ awˬ nu hk'a biˇ shaw hpoˆ leh keu-a. Oˇ hk'e te shaw hpoˆ keu g'a k'o lehˬ, ngaˬ ve nyi ma-oˬ, nawˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chehˇ caˇ hpehꞈ dawˬ hpehꞈ ve, awˬ shiˍ awˬ nu ngaˬ shaw hpoˆ taˍ peuˬ, gawˬ lehˬ chehˇ loˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'oˆ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha, chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, nawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi a shu caˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ pa haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve g'a mawˬ. Chi pa taw, yawˇ taˆ puiˉ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. awˬ shiˍ awˬ nu caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ leh, nyi ma uiˍ chehˇ ve htaꞈ oˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve k'oˆ ve, chaw hk'awˇ hk'awˇ g'a ve k'oˆ k'o, maˇ hk'awˇ g'a ve maˇ cawˬ, naˉ hk'a peuˬ chaw hk'awˇ lehˬ hk'awˇ k'ai g'a ve teˇ deˇ yoˬ. Chaw k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw, chaw hk'awˇ hk'awˇ g'a ve k'oˆ ve chaw, a sho-eˬ htaˇ Paˍleˍstiˉnaˆ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ chaw, haˉ pui chiˇ tawˍ chiˇ tawˍ leh jeꞈ g'awˆ nehˉ a ve, jeꞈ k'oˆ ve chaw dawˆ dawˆ leh htawˆ htawˆ leh jeꞈ yaˇ baˬ k'o, k'ehˉ pawˍ leh yehˬ hk'aw loꞈ-e g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ biˇlaˇmiˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Jeꞈ k'ehˉ pawˍ leh loꞈ-e g'a ve k'oˆ gaˇ ve, nawˬ aˉ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve liꞈ veuꞈ k'aˇ laˇ, hpu shi laˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ laˇ nawˬ ca teh a puiˉ kaꞈ, chi ve htaꞈ k'ehˉ pawˍ leh chaw hk'awˇ chi loꞈ-e leh nawˬ mawˇ htaꞈ hk'awˇ yuˬ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn chi ve htaꞈ hk'aw peu hk'oˆ bon maˍ htaˇ a htoꞈ ma pa taw k'oˆ ve le k'o, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ g'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, paw sha tuˬ awˬ pon uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh ca leh, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pon ceh peuˬ k'ai ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ca leh g'a leh, choˬ kaˬ lo ceh yehˇ leh, choˬ kaˬ lo ceh peuˬ k'ai ve, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ hk'e le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon gu taˍ hehˉ taˍ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon gu taˍ hehˉ taˍ ve cawˬ g'a tuˬ awˬ pon a htoꞈ ma te le. Nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ taˍ loˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e te shaw hpoˆ g'a-oˬ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ loˬ k'oˆ ve tawˇ chi a, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ g'aw k'ai ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 42 awˬ hk'aw, nawˬ hui hk'aw lo i jaˇ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, nawˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ ceh tawˍ laˇ ve awˬ bon chi a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve a ciˉ ve oˇ ve chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, paw sha ve hkuˉ te ve chaw haˉ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ pon ca k'oˆ maˇ peuˬ ve mawˇ jeˬ cawˬ taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, chi ve hpaˇ a shu le. Hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ tuˍ piˇ ve yanˇ htaˇ, Niˆkawˇdeˍ geh teˇ geh k'ai leh awˬ to htaꞈ ca lawˬ ve Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yawˇtaꞈ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ, paw sha jaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, hpu shi peh jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yehˇ miˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ miˬ maˇ shiˍ. Daꞈ jaˇ ve yehˬ lonˉ te taˉ tuˬ ve, miˬguiˬ hk'a biˇ ca teh taˉ tuˬ ve, hpu shi hk'a biˇ ca teh leh awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ taˉ tuˬ ve ceh ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e te piˇ taˉ ve hk'a teh taˉ ve hk'a peuˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh cawˬ taˉ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'a haꞈ shaˉ ve hk'a peuˬ lehˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'a yehˇ taˉ ve hk'a peuˬ lehˬ cawˬ taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui gu chehˇ hehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui gu ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ, te tuˬ htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ te leh Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo pa loꞈ la ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Jawˇmawˇ ve chaw le, Monobet meh ce, Monobet meh ve jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ, awˬ pfuhˍ awˬ pi awˬ co-e te piˇ laˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka hk'a biˇ g'a leh yawˇ jawˇmawˇ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ uˉ peunˍ leh jawˇmawˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh k'o, yawˇ ve mvuhˇmiˬ chi meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve ce. Yaꞈ nyi yawˇ awˬ hk'aw leh awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hpaˍ shaˍ liˇ te Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon maˍ hkawˇ k'awꞈ kaˇ leh Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo meuꞈ ve kaˇ ve awˬ yanˇ chi, yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˇ ve mawˇ hk'a peu-eˬ chi yuˬ leh haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve, ga piˇ ve ce. Hk'a dehꞈ ga piˇ ve. Chi pa taw meuꞈ ve kaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ ve mawˇ jeˬ pa taw, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw meuꞈ ve kaˇ ve htaꞈ g'a ponˬ k'ai ve, meuꞈ ve kaˇ ve htaꞈ ponˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ htaˇ, yawˇ ve jawˇmawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ laˬ ve nawˬ chaw luˬ puiˉ yoˬ. Neˬ maˇ ve awˬ pfuhˍ awˬ pi co-e taˍ leh caˉ htaꞈ caˉ maˍ haꞈ shaˉ leh awˬ shiˉ te piˇ laˬ ve nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ hk'e leh nawˬ co-e gaˬ leh nawˬ maˇ la tuˬ nawˬ maˇ te leh nawˬ te mehˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ Monobet chi htoꞈ ma k'oˆ le. Yoˬ, a puˍ a pi hui awˬ co-e htaˇ ca hpoˆ aˉ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ aˉ laˇ ve yoˬ. yawˇ hui lehˬ chaw kaˬ lo shaw teh aˉ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai. Hk'a peu-eˬ teh aˉ laˇ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai, yawˇ hui teˇ mvuhˇ miˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ tiˉ k'o ngaˬ geh lo hk'a cawˬ laˇ ve hk'a peu-eˬ chi htaꞈ ngaˬ chi oˇ teˇ mvuhˇ miˬ lo feu piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ ponˬ leh tawˆ-e ve teˇ nyi gaˬ k'o, oˇ teˇ paˉ lo ngaˬ awˬ pon ngaˬ puˍ ngaˬ pi piˇ taˉ laˇ ve mawˇ jeˬ oˇ kaˬ lo hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Chi Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve, ha k'aˉ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, luˬ piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ca naˬ awˬ pon ngaˬ hui shaw hpoˆ taˍ ve mehˆ k'o feu piˇ taˍ ve mawˇ jeˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, nawˬ gu taˍ peuˬ laˇ k'oˆ ve naˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ca naˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ gu taˍ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo hiˉ ha pa k'awˇ ha pa ceh g'a chehˇ ve law. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ hkawꞈ chi suhˍ chi hiˉ chi hk'awꞈ ceh ngaˬ hui g'a chehˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ ca naˬ k'oˆ ve chi g'aw maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ k'ai tuˬ ve, chi mawˇ mawˇ chehˇ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi lehˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 31 leh 46 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ leh meuˇ oˇ teˇ pawˆ lo k'ai tuˬ awˬ pon suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ jawˇmawˇ chi nyiˇ moˍ ceh pehˍ tuˬ ceˇ, laꞈ sha teˇ moˍ laꞈ mehˍ teˇ moˍ, lehˬ laꞈ sha teˇ moˍ laꞈ mehˍ teˇ moˍ pehˍ leh yawˬ ehˉ leh aˉ cheꞈ pehˍ tuˬ ve, miˬguiˬ teˇ hpaˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ pon gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ awˬ caˍ laˇ ve, iˉ kaˆ shiˉ htaˇ iˉ kaˆ taw laˇ ve, naˬ htaˇ nyi laˇ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ ca nyi laˇ ve, ngaˬ loˍ htaˇ ga laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ ga laˇ ve hk'aˬ htaˇ le k'oˆ lo k'awꞈ na htaˇ, i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ te piˇ ve awˬ ngaˬ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi taw chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o i jaˇ ve chaw k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui ga piˇ te piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ te piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, oˇ paˉ teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chi teˇ hkui gu heh taˍ ve, gu teh taˍ ve, te biˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw Buddha hpaˍ shaˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ chaw tuˬ kuiˬ lo ca nyi a nyi, aˬ miˍ chiˆ kuiˬ lo bvuhꞈ nehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ bawˇ leh hkuiˉ nuˆ maˇ tcuhˉ a k'o, mvuhˇ go mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh nawˬ yaꞈ k'aw k'ai htaˇ nawˬ shiˍ la tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ shiˉ ve hkui sheh chiˆ naˍ ve k'ai maˇ gaˬ ve nawˬ shiˍ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ ce liˇ ka liˇ teˇ hpaˍ leh taˇ ve luˬ ve maˇ cawˬ k'o, nawˬ suh htaˇ shiˍ la tuˬ yoˬ. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ nawˬ ce liˇ ka liˇ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ maˇ teꞈ leh, shu htaꞈ maˇ taˇ maˇ luˬ maˇ ga piˇ k'o, nawˬ suh hk'awꞈ nawˉ oˇ paˆ nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ cawˬ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh maˇ heˆ le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve Buddha hpaˍ shaˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e te yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ bon g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ paˉ teˇ paˉ awˬ pon ngaˬ hui g'a gu tuˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lawˬ. K'o ngaˬ hui htaꞈ gu tcuh laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ chi ma ma gu tcuh laˇ ve maˇ heˆ awˬ. Oˇ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui hpawˇ lo g'a yonˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ leh g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ chi ma ma cawˬ ve maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh, gu taˍ hehˉ taˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ ve a shaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon chi teˇ caꞈ naꞈ htaˇ, awˬ e geh teˇ pawˆ paw la ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Niˆkawˇdeˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, awˬ suhˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui paw taˍ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, mawꞈ k'aw kaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve, nyi ma kaꞈ yawˇ htaꞈ hk'a leh Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh oˉ k'oˍ pui ve pa taw, ngaˬ hui awˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon a shaꞈ htaꞈ chi teˇ hkui taˍ leh haꞈ shaˉ k'ai taˍ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha co co taiˍ taiˍ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui lehˬ, awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'e le yoˬ. Oˇ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui daꞈ ve te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ chi teˇ hkui ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a taˍ peuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ sha tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca leh, caˇ chehˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ shawˉ tu la taˍ caˇ leh zuhꞈ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui caˇ ve chaw a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve co ha chi k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi k'a muiˬ Liꞈ hpu yaꞈ tawˆ ve awˬ moˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ geh lo laˬ leh, k'a muiˬ Liꞈ hpu yaꞈ tawˆ leh pehˬ laˇ chehˇ ve, aˉ suhˉ teˇ pawˆ pehˬ laˇ ve chi teˇ pawˆ teˇ meunˍ ngaˇ hinˉ pehˬ laˇ leh nyi awˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ teˇ yehˬ ve teˇ k'oˆ g'a ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ k'o iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve teˇ k'oˆ teˇ k'oˆ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la tuˬ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le? Awˬ biˬ loꞈ hk'aw keu leh haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Bon yehˬ k'ai htaˇ, bon lawˬ htaˇ, yaꞈ k'aw k'ai htaˇ, hk'aˬ k'ai kaꞈ pfuhˇ toˇ a leh Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ, k'a muiˬ liꞈ hpeuꞈ a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ, dawˇ law leh shu tanˇ laˇ ve yoˬ. Cawˇ ngaˬ hui ve co ha awˬ pon caˇ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve yehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui g'a te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve yehˬ chaw, ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ laˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 14 awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve yehˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve yehˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a piˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te k'oˆ laˇ gaˬ k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a daꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw chaw g'a haꞈ daꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw chaw venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ chaw chaw teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a ga pfuhˇ daꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve chaw geh ha lehˬ, hawꞈ ve chaw geh hawꞈ k'oˆ ve law. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ leh, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ daꞈ leh, daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui shu htaꞈ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ, bon kaꞈ maˇ lawˬ, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh kaꞈ a shaꞈ maˇ te, taˇ ve luˬ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'oˆ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ ca cawˬ taˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ-a veuˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ, ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui teˇ yanˇ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ taˍ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Gu hehnˇ taˍ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ gu k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai leh a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon cawˬ g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui gu hehnˇ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le? G'uiˬsha peu laˇ taˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve peuˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve peuˬ k'o, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te chehˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ k'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui tuˍ suh k'a suh leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ mawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ htaꞈ ponˬ chiˇ leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chehˇ htaˇ, chi hk'e le ve awˬ bon g'a taˍ ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi aꞈ kehˉ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o ca shiˍ laˇ leh, yawˇ gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shaꞈ teꞈ ve chi dawˇ nyi-a loˬ. Chaw hk'aw lo ceh peuˬ aˉ taˇ tuˬ ve leh naˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'awꞈ caˉ k'ai-o tehꞈ dawˇ ve laˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ caˉ k'ai tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ k'ai gaˇ kaꞈ g'a k'ai tuˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ duˬ maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, k'ai ve teˇ yanˇ gaˬ k'o, yaꞈ k'aw lehˬ maˇ shiˍ-oˬ. Yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ teˇ cawˬ ve law paˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai ve leh moˬ naˆ hoꞈ yaꞈ ve nyiˇ caˆ teˇ cawˬ ve yoˬ. K'o, k'ehˬ ve yaꞈ k'aw leh maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw, miˉ hpeꞈ yaꞈ k'aw lonˉ nyiˇ caˆ, mvuhˇmiˬ nyiˇ peˆ, chi ceh tiˉ cawˬ ve k'o, chi hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi aˬ htoꞈ ma ve yaꞈ k'aw le. Maˇ k'ehˬ ve yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve yoˬ. Maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ ngaˬ hui loꞈ e chehˇ ve. Chi pa taw, sha sha a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve lehˬ, a shu yawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ shiˍ loˬ. A lo yaꞈ k'aw k'ai ve sha jaˇ mehˍ, heuˆ jaˇ mehˍ, pyawˬ jaˇ mehˍ tehꞈ dawˇ k'o, k'ai ve yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ loˬ. A lo a shaꞈ g'a teꞈ ve chi g'a yuˬ tiˍ jaˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ chi hk'e te gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ paˇ lo g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ nyi ma beuˆ leh k'ai htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ shu ha lehˬ ve, shu pyawˬ ve, shu hpehꞈ ve, ngaˬ maˇ g'a te tehꞈ dawˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tehꞈ nawˬ dawˇ a laˇ k'o, nawˬ ve nyi ma dawˇ sha tiˉ mehˆ. Nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw chi kaꞈ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh gaˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui jawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ k'ai gaˬ ve chaw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ leh, chi teˇ caꞈ naꞈ htaˇ daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui paw la ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui oˇ teˇ mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon, ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma htaꞈ yeˬ piˇ lawˬ leh hk'a dehꞈ hehˉ taˍ veuˬ. Maˇ hehˉ taˍ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 25 maˬ, ka neˉ 1 te 15, 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve ngaˬ hui shiˍ a ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ maˇ hk'ai kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ yanˇ htaꞈ g'awˬ zuhˬ maˇ g'a-o k'oˆ ve teˇ maˬ. Naˍ manˇ maˇ cawˬ ve pa taw ca k'awꞈ vuiˬ leh k'awꞈ la htaˇ awˬ yanˇ leh-oˬ. K'o ngaˬ hui gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ ve awˬ yanˇ chi leh puiˉ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te ve hk'e le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ chawˇ geh chiˇ ve, A hpaˇ-oˬ, ngaˬ awˬ pon naˍ manˇ ciˉ pehꞈ k'oˆ ve chiˇ ve, ngaˬ awˬ pon ceh ngaˬ lawꞈ ve, nawˬ awˬ pon ngaˬ maˇ lawꞈ tehꞈ k'oˆ ve, naˍ manˇ chiˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve dawˇ le. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ chehˇ hk'e daꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ bon yehˬ taˆ caˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha g'aˇ va jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha g'aˇ maˇ va chehˇ pa taw, awˬ leh meuˇ suh la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ maˇ hpehꞈ-aw law tehꞈ shiˍ leh, Hpaˇ-oˬ, nawˬ bon yehˬ taˆ ve, nawˬ G'uiˬsha bon caˉ ve, ngaˬ ciˉ chi laꞈ k'o chi g'a heˆ laˇ. Maˇ chi g'a. Awˬ pa awˬ e bon te-a ve oˇ ve a cuˇ leh, awˬ yanˇ bon maˇ te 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 leh, awˬ yanˇ suh la paˇ neˇ gaˬ te, ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ, nawˬ hui bon te-a ve, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui a ciˉ pehꞈ-a laꞈ k'oˆ lo g'a laˇ. Piˇ laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te tuˬ ve leh, awˬ pa te k'o awˬ pa, awˬ e te k'o awˬ e, yaˇ paˍ te k'o yaˇ paˍ, yaˇ miˇ te k'o yaˇ miˇ, awˬ maˉ te k'o awˬ maˉ, awˬ hkuiˉ ma te k'o awˬ hkuiˉ ma, awˬ haiˬ te k'o awˬ haiˬ. K'oˆ gaˇ ve, a shu te k'o chi ceh g'a ve chiˇ daꞈ gaˬ daꞈ maˇ g'a. Htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ chiˇ daꞈ gaˬ daꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha awˬ pon co caˇ leh kanˉ te taˍ ve kaꞈ pehˬ piˇ maˇ g'a. Pehˬ piˇ g'a ve hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ taꞈ iˉ chehˇ a cawˇ ve awˬ lawn k'o ngaˬ poˬ lonˉ. Ngaˬ pa ngaˬ e nyiˇ hpawˇ hpawˇ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ bon kanˉ te mawˇ a ve, bon kanˉ te mawˇ suh ve. K'o chaw mawˇ chi hk'e ceh ceh te laˇ, ngaˬ hui bon kanˉ maˇ te kaꞈ hpehꞈ cawˇ ve yaꞈ, chaw mawˇ ve awˬ bon awˬ shehˉ ceh yuˬ leh ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai cawˇ ve. Maˇ heˆ. Ngaˬ te k'o ngaˬ g'a ve, chaw mawˇ te chaw mawˇ g'a ve, ngaˬ te k'o ngaˬ g'a ve. Ngaˬ te leh ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ te k'o, yawˇ hui g'a maˇ g'a. Ngaˬ piˇ chiˇ piˇ maˇ g'a k'oˆ ve chi ve daꞈ ve awˬ liˇ chi a. Yawˇ a shu te k'o chi g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a leh keu taˍ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ k'awꞈ yuˬ jiˆ maˇ g'a-oˬ. Awˬ yanˇ k'awꞈ lawˬ tehꞈ kaꞈ maˇ g'a ve hk'e le. Daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ daꞈ ve awˬ bon ceh teˇ hpaˍ chaw, chiˇ daꞈ ngaˬ daꞈ pehˬ daꞈ leh awˬ shiˉ piˇ kaꞈ g'a ve maˇ heˆ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ htaˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ lawˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, nawˬ hui htaꞈ shaˉ laˇ piˇ-oˆ.